cellule de recrutement, donc, imi t-id-yewwi mmi-s-nni n 3 iseggasen, c'est que almi ẓran belli aqcic-agi, amyurar-agi yesɛa les qualités ilaqen i wakken ad yurar di terbaɛt n la JSK. Abeɛda imi 24, 25 sna mazal-it meẓẓi, ilmend n wannect-agi, yessexdem lɛaqed n 3 iseggasen i wakken ad yesɛu lweqt i wakken ad yefruri, i wakken ad yili d yiwen seg yimyuraren ifazen di terbaɛt n la JSK. Lemcawrat llant, ma d ayen nniḍen ur ɛad nessaweḍ. Yeɛni, ilaq-aneɣ akken i d-yenna usleɣmay Mass Franck Dumas, ilaq-as tlata imyuraren, tlata imyuraren-agi ad ten-id-nawi, ulameɛna tura akkagi di ddqayeq-agi ukan ara hedreɣ yid-k, nesɛa tamuɣli ɣef kra imyuraren, mais ur ɛad nessaweḍ i wakken jerden lɛaqed akken i jerden iḍelli akked umyurar-agi i d-yusan si Biskra.